Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Mapan kay tayan dalolita? Sarong karam? Kasta nga raod. Ape sarong karam? Agdat-daton ka kwa na? Kwa? Sa anak pa lang agdat-daton. Ngam, panggap kung ti agdaton kan kwa na. Anya? Sana mabalin. Ha? Anya ti kayat mo asawain? San mapagdat-datunan ni Lolita? Ta kaasi kalaeng. Ha? Ape anak ko nam ti kasta? Imbaga na mismo kanya ka pilpilitan na lang ti makisangsangogan ka. Di makigaygayim kan ka. Tamaas yan ngamin iti kasasaad mo. Di mo kano ngamin ammo dagbasa ka nagsurat piman. Isa pagan ano na kumangay kano tikaskan kano bilang tagdaton ka kan kwa na? Anya? Iso ano siya si ka, sarda nga mong timang sarsarong karakan kwa na. Ta pilpilitan na lang ti samang sawagan ka. Adaywa mo ni Lolita. Ta saan ka ba't lang may bagay kan kwa na? Nagsakitan ti kasta sa kanyak. Talaga met. Mangsapul ka lang iti may bagay kan kasarong karam. Jay padam no read no write. Ta saan na ka matlaga pagan ano ni Lolita? Kaya't ko pa'y ang makasarita ni Lolita. Tapay pa'y laeng. Anya ko matibagam kan kwa na? Kat mapilpilitan lang aruda na makisarsarita kan ka. Apay, di kagbain? Jack? Agbain ka kumamot Ingo. Saan ka apulo sa may bagay agdaton kini Lolita? Ti bagay mo pagdatunan, kat jay neng akaskan ka. Nay, nagawid ka matadago, Ingo. Kunagman na mapan kay Jayan da Lolita. Jakon pinatuloy, tatang? Anya, kunagman no agdaton kan kwa na. Saanin, tatang? Takababain naklaeng. Anya, apay kastamot hindi sasawang. Kababain kin ni Lolita. Sa anak matlaeng ang maibagay nga agbalin agayim na. Ken nakarkaron sa anak ang maibagay, ang mangibaga iti ayat ko ken kwa na. Nay, agure ka man. Apay kastamot hindi saam. Kat no nagmayat mo ti panagayim yaw kini Lolita. Isungarod na kay kayat nakaniparim maong. Saan laeng akayat ni Lolita ang mabainanak, tatang? Isuasay saya atin na mati sumangsango kanyak. Ngam kinapudno na, mapilpilitan laeng ang makigaygayim kanyak. Madinsamot tan ti kasta saom Ingaw. Apay, ni Lolita mismo tinangibagay ti dayta kang ka. Saan, tatang? Asino nga raw tinangibaga? Ni Lolita. Saan ka mawawatan? Anya ka dya talaga tipod na, Ingaw. Imbaga ni Lolita ken ni Jack, ket ni Jack met tinangibaga kanyak. Anya, ni Jack kunam. Uwan, tatang, dayta kano timbaga ni Lolita ken kuana. Di na kano kayat tinengneng akas kanyak. Anusan na kanulaangin ti makisasao, ken sumangsango kanyak, no kas jay amapanak ijay ayanda. Kahit namati kamatan ka ni Jack? Kas jay matimbaga ni Lolita ken kuana, tatang.
Apay nga yapat ti sa otolbod. Ha? Tatang? Amumutan ti ugali ni Jack. Namin adon a pinaglulukwan na ka. Isuasa na rin bang mamati ka iti bagana? Asina sa okono ni Lolita may papanggan ka. Mamati ka laang no mangagmaon ang nagtao na mismo iti bibig ni Lolita. Apay Lolita, nagrekyar kayo kaninggo? Pinarita mo nga umay dito balay? Ne, saan mo tatang? Apay kumangay aparitak di tao. Wala, ta saan mo nga umay dito balay? Sigod-sigod na dandan ni minalam nga umay dito balay ang makisarsarita kan ka. Nga mapay nga ita. Awan mo tan, saan na nagpakpakita ang pulaos? Jakman amo tatang. Nalabit asaan na amasangot ti umay dito'y balay. Kastanga-tangag paisaw. Saan mo pinabaynan? Saan tatang? Siguraduhom laang Sapay nagsingpot ka naggagat ninggaw. Awan di kaskan kwa na iti kinagagat di ti lugar tayaw. Dagiti na duma ababaro di tao ikat nabisyo dalang arudan sadot dapay. Isu nga awan ti umno kadakwada. Nagbastos mo tanda di ajak no kas tagayam ti imbagbaga na iti anak mo. Uwan paray, isa mabayin mo taninggo ama pansumarongkar ni Lolita. Ay sana mabalin kanyak ti gasta kita ti lalaki. Ang mga naisupay ti jak padapawon iti balay ka. Ha? Widawid na pailang amin kadyak kursunadan. Nakadkadlaw nga damadi nga ugali na. Saan ang mapagtalkan? Gapo siguro takas jay ni Ingog akit tagibasitan na matlaw na yan. Ibagam ka ni Ingog, ta saan nga agbabay na mapanid di balay paray? Ta saan abastos di anak ka? Ure saan na dimakkel iti poder ko ni Lolita ta amok adimakkel anasayat a tao. Iso adi na nga rin kabailan ti agsaw iti kontra iti sabali a tao. Maasya nakiji anak talakay. Permi mo ti panang tagibasit dagiti kapataadan na kenkwana. Gaputan noray takunada. Nang runa da iji adjak. Bagbagan talata ka na yun Inggo, bakit tapnusan na mo upay? Kan tapnusan aday ta timang dadaal iti nasaya at panagpampanunot na. Ay, hapay ngamin nga adda dagiti tao analabas ti panang tagibasit da iti padada a tao. Panagrik na da iti bagbagi da ket nangat ngato dan ngem iti sabalay. Numakita da nga adda pagkurkurangan ti maysa wenno pagkapuyan na. Kasta talaga ti tao, bakit? Sanda panunutan ngagpapada tayo amin nga da ti rabaw ti daga. Agpapada tayo amin ang maipisok iti abot no matay tayo. Bak nang manday ta wenno marigrigat. Naimbag nga oras mo, Lolita. Anya ti masapul mo? Siyempre, sarungkaran ka, Lolita. Amumot nga agduyo sak unay kan ka. Ala, umunag ka. Takayat kamot ang makasarita iti nalapat. Ha? Agpeso? Wan, napatagtibagak kan ka. Ha? Apay? Kaggan na ka din? Lipas mo ti panagan-anos kan panagururay ko? Umay ka, umunag ka. Saan adito ayan tiri daw ti pagsaritaan ta, Jack? Agur-urayak no niya tinapatag nga ibagam kanyak, Lolita. Sumbatan na ka din. Ibagam ka din nga ay ayatan nakmat. Jack, daytuin ti maudi apa ng sarungkar mo kanyak. Anya? Nay, api nga kastamatan. Kunakman no sungbatan na kon. Kasano asong batan ka? No saan ka mat kay ayatan? Apay, sino nga rin ti kayat mo? Ni Inggo aneng nang? Ha?
Kunak man no ni inggulang tinengneng anorid no right. Uray si kamot gaya man nakaadal kat nengneng kamot. Tadi mo dagpili. Nagbastos kamutan, Jack. Agbay sumit. Nagdakkel dito nga insulto para kanyak. Kayat mo din di awan amo na alalaking siyak. Kayat mo ding agbalin mo't aneng dagit anak yun to kininggo no iso ti pakiasawam. Amom, Jack. Kayat kun aneng ti pakiasawaak. Ngam ti makiasawak iti nakaadal mo't basit. Ngam awan mo't modo na. Ha? Jack pagan ano ti tao adi na amo a respetwen ti pada na tao. Tama nga nuure agbalin nga asawa na. Kat di nang tumot kabailan a respetwen. Iso amaudi nga ruden daytoy ayu umay mo ditoy balay. Agbabawi kang tulolita. Kita lang, nanya ti pagbampanagan ti biyag mo, no makiasawa kay tinengneng akas kininggo. Imbagman ta diniritsamon ni Jack, Lolita. Jack makapagbayag ang makisarsarita itikas kwa na tatang. Nalastog unay. Sobra ti panang tagibasit na iti sa bali at tao. Nasayaat ta si kanti na ngadal kung nakakita iti kasta kababalin na. Siya kuman ka timang ibagakan ka adimon padandanunan dito balay da dya tao. Tasabsabali at talaga ti kinalastog na. Tatang. Kakasjay akita ti tao tinakabutmutan. Tabasit lang ti amuda kat pagtangsitdan kunamlan isudan ti kalaingan. Wan nga ro tatang. Naimbag pa'y dagiti makuna a genius ta saan da pagparamag ti amuda. Idinto ta jay basit laang ti amuna. Kat nalabas ti kinaparamag na. Kunak lakit dino saan kan nga umaya pulos dito'y balay inggo. Kunak no di na kun kaya tapulos sa gayem mo. Pasensya ka la kuman, Lolita. Mabainak lang amin na talaga. Gapot imbagbagam kano ken ni Jack, maipapan kanya. No anyaman dagiti imbagbaga ni Jack kan ka, sana rumbeng nga patyam. Nang runa, no saan mo mat anang ngagamis mo anag kapu kanyak. Pasensya ka la kuman kanyak, Lolita. Nakababain pa higit din. Nagrigat ngaminan ti nengneng atao akas kanyak. Inggo, saan ka mo tama ko na anengneng? Di mo lang amo ti agbasa ka nagsurat. Ngam ad-ado pa'y ti abakem ama ko na nga adda-adal na. No maipapan iti kinawada ti panagpampanunot ti pagsasaritaan. Lolita? Ay, kayat mo ka di ti makasurong agbasa ka nagsurat? Launay Dayta nga rod ti pagbababawyak launay. No kumatem palpas ko ti high school, nagdakkel ko man dayta abanag. Ngamanyan ta uray grade 1 kat jakpay na ipalpas. Gapo iti kinasubag ko iti ubingak. Jak pulos kayat ti sumrag iti pagadalan. Amom, saan pa'y anala daw ti amin? Kasano ko ma? Sumrag ka iti pagadalan? Mangrugi ak iti grade 1? Ay, saanin, Lolita? Kababain laeng. Kasla anak kon dagiti agbalin a kaadalak na bilang. Saan ang masapul asumrag ka iti pagadalan tapno makasuro kang agbasa ka nagsurat? Ha? Kasano ko ma? Siyak ti mangisuro kan ka. Anya? Kababain mo't, Lolita? Anya kababain? Saan nakababain ti kayat na ti makasuro? Iso atapno saan da ngay bagbagaan norid ka? Isuro ka nga rod inggo. Siyak ti agbalin ang maestram nga aging ga iti makasuro ka. Apay nakita libro kas kada papel kan ballpen nga insang sangpot mo, Lolita. Aramaton mi dahi iti kiniinggo tatang. Apa yan? Kanusan mo't nga mo na inggo ti agbasa kan agsurat. An natiplanaw. Isurok ni inggo, tapno masursuro na tagbasa ka nagsurat tatang. Anya? Tatang, patsik ang nalakalaang ang makasuro ni inggo. Ta interesado mo ta makasuro. Interesado ka mangisuro kan kuana? Tatang, apay kit dinasaan. Nasaya at nga arami ti mangibinglay iti ammo.
Nang runa kadagiti kas kini Ingo. Tano insurok ni Ingo, insurok meten, no kasano ay apply na dagiti talugading namet ana ipaikan kwa na. Kat mabalin ng aramaten dayta iti pan nakigubal na iti dayto abiyag. Wan, husto ka iti dayta anak ko. Iso asaan arumbang nga iliding dagiti nakakapoy iti panagkita tayo. No di kat tulungan tayo ida, tapno agbalindamet anapigsa. A, E, I, O, U. Very good. Oh, anya ngay daytoy. Ma, mi, mo, mu. Wow! Very good, Ingo. Uray no balibaliktad kon kat ammo mo na basaan. Ah, daytoy man nga ti sa runo mabasaan. Ah? Ma, dalawa. Wow! Very good! Ay na, makaparagsak kamat. Naglaka ka ang makasuro. Nagrigat gayam ti agsurong agbasa kan agsurat, Lolita. Italang dayta. Ngam no mairuam kan, kabailam to aminan. Agpaisaw? Wen. Ulit-ulitin ta basaan ti Filipino. Tano kabailam mo na talaga. English mo ti isarunota asurum abasaan. Ay sus, nakarkaron amarigatan nak. Kabailam dayta. Naglaka kan tupay ang makasursuro. Uray numbers, isuro kang agsurat ka nagbasa. Sana balitin numbers, tamok abasaan. Marigatan naklaeng ang mangisurat. Ha? Agpaiso? Amom ti agbasa iti numbers? Una, nalakakla nga sinursuro abasaan ti numbers. Litra ti talaga ajak ammo. Sana bale, tamasurum to amin dagitan, Ingo. My name is Ignacio Cristobal. Oh, kita man no husto mo lang ti panangisurat ko, Lolita? Wow! Eksakto, Ingo. Ay na, nalaing ka talagang ngagsurat. Amom pa yung tagbasa. Inot, Lolita. Dakkel pagyamanak launay kang ka, tas ka tinangisuro kanyak. Naganos ka anang isuro kanyak, Lolita? Saan ka ang makasuro no saan ka nga interesado? Iso at tinulungan mo't lang ti bagim, Ingo. Lolita. Basta agbasa-basa ka lang iti libro. Sigurado nga adu pa'y ti maamwam maipapaniti panagbasa kan panagsurat. San lang nga dayta? Maasa ti utek mong agpanunot iti panaglabas ti aldaw. 5 times 5 equals 25. 9 times 8 equals 72. 20 times 65 equals 1,300. Gaw, seryoso ka ba nandito magkunkunta? Mayat anak lang ngagkwenta iti numero, tatang. Salsaluyutan matan tagkunkunta ka nagsursurat. Husto timbaga ni Lolita, tatang. Masanayak nga agigam iti ballpen nga agsurat no agbaybayag. Ken nagmayat gayam no amok abasaan dagiti makitkitak iti aglawlaw, tatang. Katwan anak ko,
Duma talaga no amom dagbasa, agsurat kas ka nagkwinta. Wan nga rin tatang, nagmayat gayam talaga no amok dagiti kakastoy abambanag, tapno sa andak abasta lukluk kwen latan. Ingo, adda programa ti gobyerno para kadagiti kasken ka iti sasaaden. Kayat mo kaditi sumrek ijay? Ha? Kasano dayta? Agenrol ka lang ijay. Tapno ad-adu pa iti maamuam kan masursurom. Ma-develop pa iti skills mo. Kat no makapasa ka, kan itultuloy mo, mabalin mo tumaten ti mangalay ti kursom. Ha? Adda kasta? Wan nga masapo na tartari maanam, tapno pumasa ka. Kan mabalin mo nga itultuloy nga aging gay ti kolehyo. Basta makapasa ka. Kayat ko dayta Lolita. Interesado ka talaga. Lakaya kon iti dayta. Saan nga ta? Kababain? Anya ka kadi. Iso nga rod nga adda dayta a programa ti gobyerno. Tapno matulungan dagiti kasken kay ti sasaaden na. Iso ano kayat mo pa iti manayunan ti amuna. Mabalin mo ta genrol ijay. Sana bale. Tanaga dumeten ti nasursurom. Iso apatyag asaan ka unayin amarigatan, Ingo. Oh, basahin nyo dagito'y intudok a numbers, ha? Oh, anya da ito'y? 1, 5, 10, 20, 100, 1,000. Very good. Oh, tangay nabasa yo amin dagiti pagpabasak a numbers kada kayo. Ikan kayo itisaggay sa atinapayo. Yay! Thank you, Manong Ingo. Welcome. Sige, umayo alaanan dagiti tinapay ngayon sa ganak para kada kayo. Kalpasan na, mabalin nyo ang tiagawid. Ikaw, kaswasan ka mabambanaw, ganak ka. Talaga saan nakamabannog atatang, ta nagmayat ti mangisuro ka dagiti ubing dito'y ayan tayo. Nagadayo talaga ang tinagteng mo, anak. Tatang? Sino nga iti makaibaga ajay Ingo no read no write ide nga ibagbagada kat naglaingin na mangisuro ka iti ubing. Jack man mo tatang. Mapunas adagos ti bambannog ko iti trabaho no isurok dagiti ubing nga agaayam a kaaruba tayo. Anak. Husto ni Lolita tatang. Nagmayat tirik na amang ibinglay iti nasursuro tayo. Tapno makasurumot dagiti tao nga adda iti aglawlaw tayo. Kumusta kayong diti farm supply, Rika? Mayatmat, sir. Nagbiit ang maibos dagiti stocks tayo. Tanagado ti agsapol a farmers iti kasapulan da para iti panagmula da. Mayat no kasta. Tapno masukatan adagos dagiti stocks tayo. Wan nga rod, sir. Wan gayam. Imay nag-deliver dagiti supplier tayo itay. Mabitlaang tay nakalaan dagiti resibo. Saanen? Kita aglangan no madamdama. Agmerienda kayo kit din ka dagiti kakaduam. Tapno saan kayo amabisinan? Madamdaman ton, sir. Nabsog kami paymat. Sige nga rod. Adda kada kayo dayta. Wan, sir. Anya kalagit din ay Rika. Namin ano ka din ngayon bagak adi nakaw-awagan iti sir? Itay pala dayta nadlaw ko Nagmadimot no berbir nga sanda kayo latan, sir. Isabaybay anda kami kumaamangawag iti kasta kada kayo. Tadita kami a komportable, sir. Anya tigatanga, Mang Jack?
Sana ka gumatang. Umayak ko umutang no mabalin. Ha? Kwa. Pangasi mading. Sana balay ta amok mat ni Ingo boss mo. Agbayad ag matlaang no makapitak. Awan lang amin tera mata kamang rugi manayin ta nadadal mat dagiti mulak gapo ka dagiti peste. Tawan mat igatang ko itera matak ngagmula. Mabitlaang ta ibagakpay ka ni Sir Ingo. Agyaman ako na Ingo. Nagdakilabanag ti impautang mong aramatak iti panagmulak. Amok tirik na ti awanan, Jack. Isong ibagamlaan, nanya ti kasapulam. Nagmayatan ti biyag mo. Nagadayon tinadanon mo. Sino nga iti makaibagang agbalin ka akastaytan? Sipag at tiyagalaeng ako nada, Jack. Linamot ko amin dagit imbagbagak idi may papankan ka. Imbagbagak nga awan na pulos ti magting mo ta norid ka. Ngam nagadayon tinadanon mo. Naglaing kagaya matao. Nagado ti kabailan matyak kabailan. Pagawalin na ko gapu iti panang tagtagibasit ko idikan ka, Ingo. Nalpasan dagiti pagteng, Jack. Pagyamanak, ta nagbalin ka positivity. Nagbalin akarit ko, dagiti nang nangig ko. Isong agyang mo naglatta kada kayo, Jack. Tada kayo tinang padibker kanya. Ingo? Tilaan kidawag, di tayo kumaibadet ti pada tayo a tao. Nga oray ammo tayo nga awanen apulos tigaway na. Imbes nga ibadet tayo, tulungan tayo. Aggigiddan tayo kit di amag na. Agtitinulong tayo abumangon. No at na matumba, saan tayo nga ibadet? Tapno aggigiddan tayo mat amakaadayo. Ken makadanon iti sa dinuman akayat tayo apapanan. Bili bakit asensong barok? Nalaing kaghayam iti negosyo. Agyaman nagtata. Sigo din anay semak ngag negosyo. Problema klaeng, no kasano arugyak. Tamo yung matisasaadak idi tata. Wen barok. Ngamita, kasta saan na si Kadya Ingo nga amok ta naglaing kamot gayam. Naglaing ti utek mo ta naglaka ka makasuro ka dagiti amin aba nagakayat mo asurwan. Uray niya pa iti madandanon ko, tata. Siyaklat ta ni Ingo asigod nga amamuyo. Awan ti nagbaliw, tata. Nasursurok lang ti agbasa ka nagsurat. Ngem sana kayat asawin day ta? Ang nagbaliwak maten a tao. Tasyaklat ta daytoy ni Ingo nga anak dagiti dadakkel ko. Isu anakarkaron ti pa nagbilib ko ken ka, barok. Tawan na pulos ti kinangato ang nakita ken ka. No asinulat ta di Ingo anapakumbaba ide, isulat ta di Ingo ita akasangsangok. Saan arumbeng nga ginangato ak, tata? Tatao tayo laeng anababa. Ay, gayam, tata. Asidegan na sumangpet ni Lolita manipo di abroad. Amo masumangpultan dyan anak ko? Nabayagan nga da komunikasyon mi. Nga oray nabayagan nga agtrab-trabaho di abroad, tata. Iso nga amok nga rod nga agawid na iti mabiit, tata. Grabe! Nagdakkel mo tan ti nagbaliwam, Ingo. Kagalang-galang mo tan ti langam. Anya?
Sobramat daytan, Lolita. Katuan mat, maragsakan tanagdakkel ti asensom. Agasem, mangisursuro kagaya man iti alternative learning system? Nakita da siguro ti potensyal ko amang isuro. Iso ngay naladak. Kan saan laday ta? Adda pa yung farm supply business mo. Inag-atiw na pa yung nagbayag iti abroad. Saan mat Nagdakkel to pa ti sweldom kas nurse iti abroad. Wan ngam naka-establish kan iti business mo nga ore at da ka laang ditoy. Iso abili, bakit ipanagut-utek mo inggo? Nang rugi akmat iti basit, nga aging gay tinapadakkel ko napadakkel. Aging ga kabala ko na supplyan ti masapsapol dagiti farmers dito lugar tayo. Kung aktumot nga minanautek ka, adda na idumduma at alugading mo nga awan iti sabali. Nanang, tatang, siyak tinalada a guest speaker iti graduation ceremony, amaangay inton umay alawas. Kastaya anak ka. Ay na, kasla ka ano lang idisi ka ti agad-adal. Si kamot ti mangmangtod inspirasyon kadagiti aglepas akas idi naglepas ka. Uwan nga rod, nanang. Umay kaminto agbuya kininanang mo, anak ka. Wen anak, umay da kan tubuyaan. Takay at miman adenggan ti speech mo. Uray ni Lolita, umay tumot, nanang. Mayat nga ron no kasta anak ko. Sigurado proud met unay ni Lolita para ken ka. Gapaw itinagtong palam. Napateg daytoy akan ito kada kayo amin. Nang runa kada kayo ngagturpos iti daytoy agundaway. Kanayon kumaalaglag ipantayo. Nga iti daytoy akan ito ketsa na panaglepas ti amin. No di ket panaglepas laeng ti may sangagpang iti biyag. Ngem rugrugi ti sabali manen akarit ngayon tayo sangwen, ken taluntunen, tapno mayaddang tayo dagiti saka tayo, iti kalsada nga agturong iti nananay abaligi, ngayon tayo tartarigagayan. Graduates, chase your dreams fearlessly, for success come to those who dare. Be resilient, embrace challenges, and never settle for mediocrity. Remember, it is not about destination, but the journey. Ikagumaan tayo agaw-atan dagiti nasaya at abanag. Akayat tayo agaw-atan. Tanong nasaya at tipanggapyo, bayat tingkay panagdalyasat. Sigurado at iima tinamarswa ti mangkibin. Ken mangiturong kada kayo, iti baligi nga ingkay tartarigagayan. Ket bayat tingkay panagna, never forget the power of kindness and empathy. Treat everyone with respect and leave a positive mark wherever you go. Tatipudpud no baligi, ket ti panagbaling tayo, napakumbaba, ken naimbag a tao, nga uray anyapay ti magting tayo, iti daytoy abiyag. Ket sapay kuma, tanuan niya ti magtingyo, agtali na edlat ta, anakabaddek dagiti sakayo iti daga, ta ti daga ti intay badbaddekan, bayat tintay panagdaldalyasa. Believe in yourself, but most of all, believe in the power of God, who give you the strength and wisdom to achieve goals. Congratulations, Class 2023! Your journey starts now.
Ngem sakbay nga inak aglipas, kaya't kuman nga alaan dahiti agundaway, nga agyaman iti tao, nga imuna anamati iti kabailak. Tapno mang rugiak nga agingga iti nagtengko, daytoy nga ayan ko ita. Thank you very much, Lolita. Gapoy ti panang tulong, ken panangiduron mo kanyak. Tapno sa pulen, ken aramatag ti talugading, anay parabor kanyak. Ken kang runaan iti amin, pagyamanak unay tinamarswa anang ted iti kired, pigsa, talugading kinawada a kapanunutan, taiso tinang iturong kanyak, tapno makagtingak ita ditoy, ket agtakderak ita nga agsao iti sangwanan nyo. To God be all the glory. Again, congratulations, graduates! Ay, anak ko, saan kami malmalpas ngagluluwa kininanang mo? Ay nahuwan nga raw. Pinagsangit na kami mat anak ko. Ay na, grabe nga rin ni Ingo amang pasangit. Diyak pulos ni Namnama nga, iraman na tayo iti speech na. Gapot a partis kayo amin, no apay anagten ko ti ayan ko ita. Anak ko. Ket pagyamanak launa iti na marswa. Tanama mo ka, Lolita. Sika tinagbalin arangtay ko. Tapno ton uyak dagiti arapaap ko. Lolita, namuak ngagsubli ka man gaya man ni Jabrod. Kasta nga rod Ingo, nalpasan ti bakasyon ko. No kasta, agbakasyon ka lang. Wan tadamot ija abroad ti trabaho. Apay, adda ka din agur-uray kan ka Jabrod? Adda Anya? Adda trabaho nga agur-uray kanyak. Kunaklakit din no. Sinon ti agur-uray kan ka? Lolita, adda ko maibagakan ka. Ha? Iso na lang ta, diyak ka mo ti sungbat mo. Ngam no nyaman ti sungbat mo. Nakasaganak ang mga klon iti gasat ko. Ha? Anya nga minday ta ngay bagam. Mabitlaan ha? At dali ti bulsakket. Daytoy. Ha? Papel mo't dayta. Mabitlaan ta krada. Dayta. Basa man no mabasa. Ha? I love you, Lolita. Ingo, surat mo dayta, idi agsursuro ka pailaang agsurat. Agyaman nagtamabasang gayam din surat ko iti. Tinapudno na. Dayta tim mo na ngayon surat ko iti words. Idi na sursuro konti agsurat. Ingo? Mabaynak idi amang ibagay tiriknak ka. Tawan mo't ti karkarit ko. Isungin duldulin ko lang dayto ngayon surat ko para kan ka. Ket italaan na daan na kitipig sa ti pakinagam amang ibasa kan ka. Ingo, kunak no, gayam laang ti pangibilbilangam kanya. I love you, Lolita. My teacher, my best friend, my love. I love you too, Ingo. Paiso.
Pudno ka di tinangig ko. No kasta, saan ka nga umadayo? No di ka pala nagpudno kanyak. Talagang umadayo akmanen. Katsahan ako nga agsubsubli ditoy. Agyaman at Lolita. Talaga saan ka napalubusan nga umadayo? Diyak kayatin nga umadayo ka pa iti imatang ko. I love you very much, Lolita. Roma Kapitulo 12, iti versikulo 14 kan 16. Agsao kayo itinaimbag kadagiti mangidadanas kada kayo. Agsao kayo itinaimbag kat di kay agilunod. Agmaymaysa kumatinakan ti maysa kan maysa kada kayo. Di kay agpanunot kadagiti napasindayag abanbanag. No di kat umabuloy kayo kadagiti banbanag anapakumbaba. San kayo kumaamamasirip iti imatang yumatlaeng? Galacia Kapitulo 6, versikulo 9. Di tay nga rod mabannog iti panagaramid iti naimbag. Tainton tiyempo na agapit tayto no di tay maupay. Ditan gagayam, tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. Jan Tupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Tupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!